ja teram dalje. Pa ima da ga... Jer, na primjer, mene život šućik i mladu vrbu, a ja, kako si sekula? Rekao nikako. Šta radiš? Rekao je, te čamim kilubenče u muvaru. Ali ne vredi, na primjer, svaki čovjek ima svoju zvezdu i ona, na primjer, ga prati. Ja sam 100 put jem uveče nešto slano, a izađem na bunar da pijem vodu sa bunara noću i gledam mesečina, vide se zvezde, a ja vidim, pa misli se nešto, sunce ti kao isto, rekao, da li stvarno gore ima neki život? Ali nema to je lagarija. Zato dok si na ove zemlje, živi, arči život, guraj ga, jer, na primjer, ne vredi, pored mene prolazi život kiboz, a ja to ne dam i zato, ljudi, da vi kažem, može lepo da živimo, deca da ni budu zdrava, rumenak i jabuke, ljudski, fino, zgodno, nije važno ko je kaki, kako se kuj krsti, koje pesme peva, šta radi, neka samo bude radost, nek bude veselje, nek bude